believe that a language will limit an emotion. So there's not a specific language to say something that comes from the heart. You can say something from the heart in Japanese, Indian, Italian, English. It doesn't matter, as long as it's sincere. I truly believe specific feelings, true feelings, have no limitations or no barriers when it comes to honesty. Sans toi, je suis sale sans toi, comme une orpheline dans un dortoir. Je n'ai plus envie de vivre ma vie. Ma vie cesse quand tu pars. Je n'ai plus de vie et même mon lit se transforme en quai de gare. Quand tu t'en vas, je suis malade, complètement malade, comme quand ma mère sortait le soir et qu'elle me laissait seule avec mon désespoir. Je suis malade, parfaitement malade. T'arrives, on ne sait jamais quand. Tu pars, on ne sait jamais où. Et ça va faire bientôt 2 ans que tu t'en fous comme un rocher, comme un péché. Je suis accrochée à toi, je suis fatiguée, je suis épuisée de faire semblant d'être heureuse. Quand ils sont là, je bois toutes les nuits et tous les whisky pour moi ont le même goût. Et tous les bateaux portent ton drapeau. Je ne sais plus où aller, tu es partout. Je suis malade, complètement malade. Je verse mon sang dans ton cœur et je suis comme un oiseau mort. Quand toi tu dors, je suis malade, parfaitement malade. Tu m'as privé de tous mes chants, tu m'as vidé de tous mes mots. Pourtant je crois que j'avais du talent avant ta peau. Cet amour m'a tué. Si ça continue, je crèverai seule avec moi, près de ma radio, comme un gosse idiot, en écoutant ma propre voix qui chantera. Je suis malade, complètement malade, comme quand ma mère sortait le soir et qu'elle me laissait seule avec mon désespoir. Je suis malade, c'est ça, je suis malade. Tu m'as privé de tous mes chants, tu m'as vidé de tous mes mots et j'ai le cœur complètement malade. Cerné, de barricade, t'entends, je suis malade.
tell you how you're living me. Every waking moment, even in my dreams. And if all the stars sound crazy and the words don't come out right, does it really matter? If it gets me through this night, I will love again. Though my heart is breaking, I will love again, stronger than before. I will love again, even if it takes a lifetime to get over you. Heaven only knows I will love again. Za bilo kakav uspjeh u životu potrebna je i doza sreće. Celine Dion se na široko proslavila pevajući naslovnu numeru iz blockbustera Titanic iz 1997. godine pod nazivom My Heart Will Go On. Njena karijera je od tada u vrtoglavom usponu. Lara Fabian je svoju karijeru pak morala graditi postupno. Lara Fabian je također imala manje iskustvo sa filmskom industrijom. Godine 1996. pozajmila je glas liku Esmeralde u francuskoj verziji crtanog filma Walta Disneya Zvonar Bogorodične crkve, rađenom po čuvenom delu Viktora Hugoa, i otpevala naslovnu numeru na francuskom jeziku. To je između ostalog učinilo jednim od najpopularnijih umetnika na francuskom govornom području. Ipak jasno je da globalni uspjeh nije mogla postići bez snimljenog albuma na engleskom jeziku. Ako je album Pure bio njen najbolji album na francuskom jeziku i predstavljao pravi trijumf, to se može reći i za njen prvi album na engleskom jeziku iz 1999. godine, simbolično nazvan Lara Fabian. Bio je to album od 13 fantastičnih pesama, praktično je svaki bio hit za sebe. Dance pop pesma I Will Love Again dostizao je prva mesta na mnogim top listama širom sveta. Balada Love by Grace postala je početna tema u brazilskoj TV noveli Porodične spletke, koju su pratili milioni gledalaca u Brazilu i Portugalu, i proširila je njenu popularnost i na portugalsko govorno područje. U Europi single Adagio, urađen po delu čuvenog kompozitora Albinonija, također visoko kotira na top listama i postaje jedan od njenih najvećih hitova ikada. Ovaj sjajni album Lara Fabian je ovekovečila sa DVD koncertnim izdanjem From Lara with Love, sa kojeg ste na početku filma mogli vidjeti pesmu Je suis malade. Za više od 30 godina mog bavljenja muzikom odgledao sam na stotine koncerata. Ovo je sigurno jedan od najboljih koje sam ikada video. Perfektno izvođenje i harizma sa kojim je to uradila ne mogu ostaviti ravnodušnim ni jednog pravog zaljubljenika u muziku.
jesen 2001. godine Lara Fabian objavljuje 4. album na francuskom jeziku pod nazivom Nuit ili u prevodu Gola. Album je za Laru i njenog partnera i producenta Ricka Allisona dokumentacija njihovog emocionalnog stanja u prethodnih nekoliko godina. Pored izuzetne vokalne snage, album je slušalcima prikazao Laru kao ranjivu i krhku osobu. Mjesec dana pre izdavanja albuma u leto 2001. objavljen je prvi singl. Bila je to pesma Je crois encore ili u prevodu I dalje verujem, koja se našla među 20 najslušanijih u Francuskoj. Album je dostigao broj 1 u Belgiji i broj 2 u Francuskoj, ali najveća slušanost je bila u Quebecu. Usledili su i drugi singlovi, među kojima je i Immortel, Larin lični favorit, jaka pesma koja je stalno na repertoaru njenih koncerata. Pesma Aimer déjà ili Ljubav već je također objavljena kao singl 2002. godine. Singl je postao još jedan zaštitni znak u karijeri Lare Fabian, a ona ga je mnogo puta izvela sa drugim umetnicima, uključujući i onu izvedbu sa Rickom Allisonom tokom njene turneje 2002. godine. Pored toga, ovaj album je objavljen u Portugalu i ušao je među prvih 10 na listama tokom jeseni 2001. kao posljedica ogromnog uspeha njenog prethodnog albuma na engleskom jeziku. Tu serais celle-là, si traînant dans mes ruines ne brillait rien qu'un fil, tu serais celui-là. Si oublié des dieux, j'échouais vers une île, tu serais celle-là. Si mes mains inutiles restaient le seuil fragile, je franchirais le pas. Sont des traces, je marquerai ma peau de ce qu'on ne dit pas. Et pour que rien ne t'efface, je garderai le mal s'il ne reste que ça. On aura beau me dire que rien ne valait rien, tout serait à moi. À quoi peut me servir de trouver le destin s'il ne mène pas? J'ai décroché un bout de ciel, il n'abritait plus l'éternel. Je meurs de toi, je meurs de toi. Immortel, j'ai le sentiment d'être celle qui survivra tout ce mal. Immortel, immortel, j'ai décroché un bout de ciel, il n'abritait plus l'éternel. Je meurs de toi.
Album Nui također je ovekovečen DVD koncertnim izdanjem. Sa početka 2003. ponovo je krenula na turneje, ali ovoga puta koncerti su bili intimniji, a atmosfera akustična. Ovi akustični koncerti su pušteni u prodaju kao DVD krajem 2003. godine pod nazivom En toute intimité, što bi u prevodu značilo u potpunoj privatnosti. Godine 2004. Lara Fabian objavljuje drugi album na engleskom jeziku pod nazivom A Wonderful Life. Projekat je bio komercijalno neuspešan, mada su kritičari pohvalili njen rad. Album nije bio ni blizu uspešan kao prethodni. Ostatak 2004. Lara je provela u gotovo potpunoj izolaciji od muzičke scene i medija, napustivši promovisanje drugog albuma na engleskom jeziku. Novine su špekulisale da Lara boluje od ozbiljnije bolesti, u tolikoj meri da je bila primorana da se pojavi na kratkom intervjuu kako bi objasnila neke od razloga zašto je nema na sceni i zašto se vratila u rodnu Belgiju, ostavljajući Quebec gde je živjela skoro 15 godina. U martu 2005. ponovo se pojavila na muzičkoj sceni u Francuskoj kao i u Kanadi sa svojim 5. albumom na francuskom jeziku nazvanim 9. Prema njenoj izjavi, naziv simbolično predstavlja promenu i ponovo rođenje, kraj jednog vremenskog perioda u životu, a istovremeno početak drugog. Album je označio sasvim drugi pravac u muzičkom i ličnom životu Lare Fabian, drugačije je izveden sa lakoćom, spokojstvom i sa puno radosti, daleko od dubokih i dramatičnih pesama sa prethodnih albuma. Album 9 izrodio je hit single La Lettre ili Pisma, pesmu koju je Lara zajednički napisala i komponovala sa njenim novim partnerom Jean-Feliceom Lalanom. Uspeh albuma 9 je zapečaćen ogromnom turnejom koja se sastojala od više od 60 koncerata u Francuskoj, Belgiji, Švajcarskoj, Libanu, Rusiji, Quebecu, Turskoj, Luksemburgu, Mauricijusu. Po prvi put je nastupila u Portugalu, pevajući pesme sa njenih albuma na engleskom, kao i nekoliko pesama na francuskom, među kojima je i La Lettre. U oktobru 2006. Fabianova je objavila CD i DVD sa ove turneje. Na CD-u se nalazi 15 live nastupa, kao i potpuno nova pesma M, ili u prevodu Ljubav, koja je snimljena u studiju u Montrealu. Pesma je snimljena i na engleskom i na francuskom jeziku, iako je verzija na francuskom jedino zvanično objavljena. M je u početku bila izvedena uživo tokom nekoliko koncerata u Belgiji, kao poklon za fanove u rodnoj zemlji, ali Lara je kasnije odlučila da pesmu snimi i ubaci je na predstojeći album. Na TV emisijama, gde je Fabianova promovisala pesmu kao singl, publika je svoje ruke dizala u vazduhu u obliku srca, što je postalo simbol za pesmu i njeno značenje. Sucré que l'univers et la terre ensemencent, un cadeau divin nous est offert si l'on croit à cette chance. La vie s'arrange pour nous donner notre moitié d'orange. Au creux de
que si l'on tremble ensemble dans ce temps des pluies, c'est un regard qui nous ressemble au visage de cet inconnu. Soudain les larmes inondent nos cœurs, on étreint le bonheur. La vie est tellement belle, mais que tu deviens seul, celui qui est. La certitude que l'autre est essentielle, et c'est ce rendez-vous comme un signe officiel. Fous-toi de l'aide, ne redevient pas seul, celui qui meurt. La solitude est un chemin cruel. N'oublie pas que l'amour est une éternelle. Je te dirai, je te dirai, je te dirai. Merci. Le piano David et tous mes potes derrière moi. Merci beaucoup. Lara Fabian, zatim zbog rođenja ćerke Lu, pravi pauzu u karijeri. 2009. godine se vraća na muzičku scenu. Snimila je 2 albuma na francuskom i engleskom jeziku koji se mogu prevesti kao Sve žene u meni, gdje je obradila neke od hitova poznatih izvođača kao što su Edith Piaf, Celine Dion, Nana Mouskouri ili Joni Mitchell. 2010. godine Lara Fabian počinje saradnju sa ruskim kompozitorom Igorom Krutojom, što je označilo njen prodor na istok Evrope. Snimila je album Mademoiselle Živago i održala niz koncerata po Ukrajini i Rusiji, gde je stekla veliku popularnost. 30. januara 2011. Lara je pevala pesmu Always na ceremoniji otvaranja azijskih zimskih igara u Astani. Under the same sky, waiting for each other. Under the same sky, trying to survive, searching for the heart that will understand us. And for a moment to know that we are one soul. Always give yourself complete love. Know that what you are is the gift to share through the love you dare to believe.
same sky. We seek inspiration under the same sky. We feed our own fire to keep up the faith. We pray for tomorrow when it is today. We can change our ways. Give yourself complete life. Know that what you are is the gift to share through the love you dare to believe. Always know that you're the essence of the perfect plan. Beyond every doubt, you shine when you dream out loud. Give yourself know that what you are is the gift you share through the love you dare to breathe. Always know that you're the essence of the perfect plan. Beyond every doubt, you shine when you dream out loud. Beyond every doubt, you shine when you dream out loud. Jamais n'abandonner, jamais trouver un souffle, un reflet qui nous renvoie au secret. Jamais se vider de désir, trouver dans un sourire une nouvelle raison d'être, guérir et d'aimer infiniment, éperdument, ici maintenant. Demain n'existe pas, le temps s'écoule au temps présent. Rien de ce que tu vois ne passera devant. Demain n'existe pas, une autre chance aujourd'hui s'inscrit entre les voies. L'un qui t'égare, l'autre qui te mène à toi. Le passé, à côté du passé,
s'y attarder, que les souvenirs lourds fassent des tours, savoir qu'au-delà du serment ou d'un rêve d'enfant, le destin m'écrit ce que l'on se dit secrètement, intensément, passionnément. Demain n'existe pas, le temps s'écoule au temps présent, rien de ce que tu vois ne passera d'abord. Demain n'existe pas, une autre chance aujourd'hui s'inscrit entre ta voix qui t'égare, l'autre qui te mène à toi. N'existe pas, le temps s'écoule au temps présent, rien de ce que tu vois ne passera d'avant. Demain n'existe pas, une autre chance aujourd'hui s'inscrit entre ta voix, l'autre qui t'égare, l'autre qui te mène à toi. Nakon albuma Mademoiselle Živago, koji je rađen na 5 jezika, engleskom, francuskom, italijanskom, španskom i ruskom, tokom posljednje decenije Lara Fabian je nastavila vredno raditi, te je snimila 3 albuma na francuskom i jedan na engleskom jeziku pod nazivom Camouflage iz 2017. godine. Albumi na francuskom bili su Le Secret u prevodu Tajna iz 2013. godine, Ma vie de la sienne u prevodu Moj život u tvom iz 2015. godine, na kome se naročito isticala istoimena numera, i album Papio u prevodu Leptir iz 2019. godine. Lara Fabian je planirala svetsku turneju za svoj 50. rođendan 2020. godine, koja je zbog koronavirusa održana tek 2022. godine, a u sklopu turneje je 22. oktobra održala svoj prvi koncert u našoj zemlji u Beogradskoj areni pred malim brojem gledalaca za jednu takvu divu, pošto je ona, nažalost, iz meni nerazumljivih razloga u Srbiji gotovo nepoznata. Quest'anima senza cuore aspetta. Ako gledamo broj prodatih albuma, ili što je modernije, broj takozvanih pratilaca na društvenim mrežama, Lara Fabian je daleko iza nekih izvikanih i forsiranih izvođača. Po svemu drugom, ona je najveća muzička diva na svetu, jer ona nije samo pevačica, već i pesnik, kompozitor i muzičar. Većinu svojih pesama napisala je sama. U kombinaciji sa harizmom koju posjeduje, a ni fizički izgled nije zanemarljiv, sve to zajedno čini jedan X-faktor koji po mom subjektivnom mišljenju trenutno, a i dugi niz godina pre toga, ne posjeduje niko na globalnoj muzičkoj sceni. Chiudo gli occhi e
Chicago.